tignan mo. Ayun, oh. Oh, taktak ka, bilis. Ano? Now? Ano? Ano yung ginagawa? Patrimin. Taktak mo, bilis. Taktak. Taktak ito, taktak. Meron ko. Ganun. Taktak ka, bilis. Taktak. Dali, itaktak mo. Ay! May music yan. Oo, nadali lang ah. Ayusin lang ito. Dali lang. Oh, kas ka na, kas. Sabi na, low. Ow! Oh, huwag mo na. Ganun na lang, ganun. Low. Eh? Ay! Ganun na lang, ganun. Low. Eh? Ay, ako eh. Ganun lang. Low. Hello? Ako, tika rin, dito. Taktak mo, taktak mo. Taktak mo. Oh, taktak, bilis. Taktak, gusto ko yung taktak. Tak. Taktak, bilis. Taktak. Huwag kang ano. Yun, oh. Ibaba mo kaya ng konti para